Iya, oh tuh pada mau OTW arisan tuh. Iya. Udah. Buka kayak. Kita buka ya. Ya dari O. Menurut mana ya, Luka? Coba hitung dulu. Kok 12 nih? Tuh, itunya. Oh, sama ini kan. Hai Adel. Pengumuman minggu depan arisan. Juta 200, sejuta 220 harus ngikut tiap keluarga. Apaan itu? 220 tiap keluarga harus ngikut. Kasih 20.000. Beli gorengan doang. Kue lebaran siapa sih yang dibuang? Mana? Ada di tong sampah. Ya elah, emang terlihat nona. Jangan sampai jalan ya kak. Plastik. Dulu lah. Bolongin dulu lah, ada pakai ini. Udah. Oh. Dikocok ya buat awal bulan ini. Awal bulan besok. Bismillah. Bismillah. Gak mau keluar ini yang pertama dapat. Gak ada yang mau kayaknya. Tuh. Buka. Buka ya. Bro. Habis ini tar. Duitnya kayak belum ada. Tuh, dia beneran. Coba lihat. Tuh. Apakah mau? Ya, ambil. Iya, oh tuh pada mau OTW arisan tuh. Sini ya. Sini. Masih kerja ke libur nih? Masih. Oh, lampunya begitu. Dari IG kan terang banget. Terus Ini di rumah Tete Nisa. Iya, pakai saus. Kenapa? Habis sampah. Ya, menurut mana ya, Luka? Gimana? Satu B. Emang menang apa enggak? Aduh, kenapa? Wildan. Nah, ini anjing. Menang kan? Menang sama Darpes. Ini kan menang ya kan? menang dia. Ada Sri. Lah kita ikut andil juga kalau menang mah. Kalau kita nyoblos dia. Itu ada kupon Darpesnya. Dia udah nyobain salahnya itu kan? Aku udah. Belum lihat. Enggak ada promo ya? Lewat ya? Lewat sih. Kebagian sih lantai 3. Ya, kurang gede lantai 3 ya. Ya Allah, ini siapa yang dapat dah? Mantap. Iya, enggak apa-apa. Bismillah. Udah. Saya buka. Hari Rabu. Kita buka ya. Puluhan ya. Anda tuh kemarin Ya dari O. Oh, dari O. Pas banget ya, O. pas banget. Orpin. Nah, Langsung dikabul. Ya Allah, videonya. Ya Allah, ya udah yang Orpin yang dapat. Emang main hayangan. Bro, Pak. Ini duitnya harus rapi. 2.200. Coba hitung dulu. Dapat duit. Hitung dulu takut. Iya. Mama ini duitnya di sini. Ini duitnya ketemu. Itu yang buat siapa? Uang rapi. Rapi itu Murah. tanda bukti. Habis. Kok 12 nih? Tuh, itunya. Oh, sama ini kan ya. Dah, pas. Hai Adel. Pasnya